خفافيش الظلام. واحذر أخي من فرقة بدعية قد سميت بجماعة الإخوان، ضلوا طريق الحق لما خالفوا درب الهدى والمنهج الرباني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أيها الأحبة، لماذا نقول لكم الابتعاد عن مواطن الفتن؟ لأنه يوجد أناس دخلوا ونعرفهم كانوا على منهج السلف، ثم دخلوا في هذه المواقع فتغيرت أفكارهم، فبدأوا بسب العلماء الكبار. صرنا نسمع سب في الألباني وفي ابن باز وفي ابن عثيمين، أن هؤلاء ليسوا علماء، هؤلاء أصحاب مال، وإلا فلان وفلان هم أصحاب الذين لا يخافون في الله لومة لائم. أين هم؟ في الجبال لا يخافون لومة لائم؟ أين هم؟ وهم يدعون القوة والجهاد. لماذا يختبئون؟ يخرجوا. هذه وصية ليست مني وإنما من النبي صلى الله عليه وسلم. قال في حديث الدجال، قال يخرج، واسمع، قال يخرج فيأمر السماء فتمطر والأرض فتنبت ويأتي بالرجل فيشقه نصفين، علامات كبيرة. قال النبي عليه الصلاة والسلام: من سمع به، يعني بالدجال، فلينأ عنه. لا يأتي يقول أجرب، أنظر، أشوف، وأنا أعرف من نفسي. لا، قال فلينأ عنه. ما معنى فلينأ عنه؟ فليبتعد، يهرب حتى لا يقع في الفتنة. فكيف أيها الأحبة نحن نسلم من الله ثم ندخل إلى المواقع، خصوصا ونحن ليس عندنا علم كثير؟ فهذه شبهة وهذه شبهة وهذه شبهة، ثم يتقلب الرجل. Очень важно, еще раз, это правило, что нужно отдаляться от всяческих книг, мест, которые сеют эти сомнения, шубха, да, вот эти шубугаты, отдаляться. И говорит, примеры многие такие, когда люди, машаллах, салафиты, аль-сунна валь-джама, начинают просто открывать эти сайты в интернете, или какие-то книжки читать заблудших групп, хорошо, просто так посмотреть, проверить, хорошо, что они там пишут. Потом начинают читать, тут видят одно сомнение, одно заблуждение, третье, хорошо, и это потом переворачивает их и сбивает их с пути. И пример шейх приводит, что были люди, аль-сунна валь-джама, салафиты, потом привело их к тому, вот чтение вот этих всех сайтов, что они сбились с пути и начали ругать шейха аль-Альбани, начали ругать шейха Усаймина, начали ругать шейха ибн База, говорят, это не ученые, хорошо, никакие они они ученые за деньги только, хорошо, им нужны деньги, а вот ученые те, вот и те, которые такие-то, такие-то, они ученые, их надо слушать, хорошо. Те, которые, говорят, прячутся в горах, хорошо, прячутся где-то, кричат «джихад, джихад», кричат «джихад, джихад», хорошо, а сами не выходят, хорошо, открыто, а где-то скрываются и прячутся.